Самсон Ҷанба ихьӡ зху аԥсуа драматә театр аҿаԥхьа еизаз ауааԥсыра ргәы иҵхо, гәынамӡарас ирымоу еилаҳкаауан амитинг иалагаанӡа. Хықәкыс иҳамоу Ҳаԥсны рымҭирц азыҳәан, рымҭирц анысҳәа, уи анагаӡом, иахьа иааины ирҭиуеит ҳәа. Ҳара иахьатәи аамҭа азыҳәан, площадкас иҳамоу, Ҳаԥсны еиқәырхара иҳамоу Женева заҵәык ауп. Иҳамоуп аминистр иностранных дел, убырҭ ирҳәо убра иахьцәажәо ауп. Егьи Қырҭтәыла дцаны, а вот, недавно было, дцеит Қырҭтәыла, ауаа дәықәиҵеит, экономический какой-то разговор вести там с какими-то некими людьми. Пока Женева не подпишет грузины о неприменении силы, никаких отношений с Грузией не должно быть. Шәара шәгәы ишԥаанаго, абас, ҵыхәаԥҵәарада амитингқәа рымҩаԥгарала аҳәынҭқарра аргылара алшома? Иалшаӡом ус, ари иаҳҭахӡам, аха иҿумҭыргьы ауӡом. Иҿымҭкәан утәар, ҩба аҳәынҭқарра апозициа амазароуп. Аԥсынтәыла ҳара ҳазламаҷу ала, ҭаацәара душәоуп ишыҟоу, ҳара хаз-хазы ҳалагар абри аҽеиахь икылсны. Иахьа хықәкыла Аԥсны Ахада иахь зҵаарақәас ишәымои абрахь шәзааии шәара? Сара сзааиз убриоуп, абраҵәҟьа ҳабжьы иаҳауазар, абра ҳаиҳабыра иҟоу арахьынтәи апозициа ҳәа ныздырҳәо. Убри иарҳәо, аҭҵаарақәа зегьы аҭак иҟаиҵо убри ҳаҳар ҳҭахуп. Иахьа шәгәы иҵхо иарбан зҵаарақәоу хықәкыла ишәҳәозар абрахь шәыззааиз? Аибашьцәа рыпҟетрас. Ҩба уи ашьҭахь Новый район, ус уи еилырганы исыздырӡом, аха абни аоппозициа аганахь иҟарҵо ахьышәҭҳәа игәарҭоит. Егьи аҟәҟәаҳәа амашьына еихсыз уи дырбаӡом. Апрокурор, Агрба ихьӡ ижәла цқьа исыздырам, Гогиа ҳҿагылан иҳәеит. Очамчыра дыбжьалахьоума Резо Гогиа абас иахькыду апамиатник, ауаа рконсервқәа ҭаҵаны аисырра аныҩуаз? Убысҟан Гогиа роуп аԥхьа иҿагылаз. Аха ари аҭоурых цқьа издырӡом, Агрба ҷкәын абна итәоу, прокуророума, ну, ихьӡ сыздырам, ус, оратор хороший, ибзиан дцәажәоит, ицәажәара бзиоуп, аваларҭа амамкәа иҳәоит, аха изымдыруа рацәоуп. Анаҩс азинтә шьаҭа змам амитинг иалагеит, уаҟа иқәгылоз аоппозициа ахаҭарнакцәа атәыла анапхгара рахь ирымоу агәынамӡара атәы иазааҭгылеит. Президент недавно объявил проведение следующих парламентских выборов, обозначив на 12 марта. Что это означает? Это означает, что следующие 5 лет будут у страны потеряны. Это означает, что следующий созыв парламента будет хуже предыдущего. Если мы это понимаем, если мы это знаем, то мы, как оппозиция, предлагаем перенести выборы не более чем на год, но при условии, что за это время консолидированно, вместе, сосредоточив усилия власть и оппозиция, реализуют все реформы в исполнительной и законодательной власти. Следующие выборы в законодательное собрание должны пройти по смешанной системе с привлечением политических организаций, с возможностью провести в парламент людей из числа специалистов, лучших и правильных для страны. Анаҩс аоппозициа ахаҭарнакцәа Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иахь ицеит. Амра Зарандиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.